IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Balaygian ay sayangkat ti Health Caravan di Provincial Health Office kan di Philippine Red Cross para iti maika sa nga gasot 20 nga Ablan Day celebration ana angay iti Busan Bakara Ilocos Norte na amuan ana sursurok ini mapula pasyente ti nagipagpaset iti daytoy nga aktibidad ti pamilya Ablan. We did was we took their blood pressure, we screened their blood. We also looked on their health and what medicines they need. So we offered free medical services, blood screening, as well as distribution of free medicine today. So far it's been successful the past few hours. We've had a total of 60 patients on top of the patients we were able to cater last week in Soson. Thank you so much and hope to do it again. Presente iti daytoy nga aktibidad the Mistrix si Ablan, Dr. Leonard Bangug, Aaron Dondoyano, Ma'am Marivica Sorneo, Carlos Philip Aguinaldo, Geno Narciso, Engineer Neil Ratwita, kini Dr. Medeldorf Gawat. Mainaig iti daytoy ket napalaos ti paragyaman ti pamilya Ablan kadag iti amin ang nagipagpaset iti daytoy nga aktibidad. Maipanamnama nga dadun tupay iti programa ti pamilya Ablan kadag iti sumarsaron tupay nga Ablan Day celebration. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.